crucificado, muerto y sepultado, y que resucitó al tercer día según las Escrituras. Hermano, vaya a toser a otro lado, es lo que les estoy diciendo, ¿ve? Si tienen mascarilla, pónganse la mascarilla para toser, y ya hubiera salido. Eso es cuidarnos unos a otros, ¿eh? Exactamente, de eso se trata. Porque no es divertido. Vaya afuera, hermano, por favor. Hasta que se le baja la tos. No estamos diciendo que esté contaminado, pero hay gente que no la aguanta a la par, escuchar que hay alguien que está tosiendo a la par del otro. De eso se trata. Parece tan inhumano, pero de eso se trata ahora. Bueno, ¿en qué íbamos?